étaient ses familiers, mais je l'ai quand même connu suffisamment. Il s'agit d'Aragon, c'est une évocation d'Aragon que j'avais rencontré chez lui, rue de Varennes. Je vais commencer donc par 2-3 poèmes, extraits d'un recueil qui s'intitule « Au vert galant jeté en scène », qui sont des poèmes sur Paris. Et Aragon est une des figures de Paris, évidemment, que j'évoque. J'ai gardé souvenir d'une journée d'hiver, une lumière orange au bord des Invalides. Les jeunes gens s'en vont légers comme le vent à 4 pas de là vers la rue de Varennes. L'insolence des herbes entre les pavés clairs d'une cour intérieure où le soleil repose. Une femme se tient, blanche et nue, dans l'entrée. On grimpe un escalier tendu de velours rouge, un miroir qu'on traverse vers cet envers du temps, où tombe en scintillant l'antimatière des rêves. J'ai gardé souvenir d'un retard sur la mort, un salon dans l'attente et le désir des yeux. Tu vois par la fenêtre en bas tant d'arbres gris qui sont comme en veilleuse. Et quand ils se défeuillent, c'est leur tronc qui s'efface. C'est alors qu'apparut, passant par le silence, un homme en gilet beige ou rose ou bleu, je crois, changeant comme le ciel. Un homme comme un arbre à la ramure de verre. Quand il se met à bruire, on penserait un fleuve, arpentant la mémoire d'une jeunesse en feu. Il nous parle de loin. Son amour est sans fin, il nous parle et sa voix s'envole à tire-d'aile vers Chinon, Vaucouleurs et Jeanne qui l'attend, vers Chénier qui pleurant porte un masque blanc. Chateaubriand la nuit n'est pas toujours vainqueur. Vers Valmy dans les blés montent les assaillants et d'Arles nous revient cette chanson du vent qui portait nos couleurs. Le vieil homme est debout, taché d'or sur les mains. Il nous aura parlé bien plus que de raison. Puis, il nous dit adieu, mes petits, vous voulez me tuer? Je m'en vais. Homme de parole, un fleuve de mots navigue dans Paris. Il caresse les ponts de sa paume ridée, les berges de la Seine, Notre-Dame et Passy. Il emporte avec lui des femmes de mercure, autos félins de luxe et catalpas en pleurs. Il emporte avec lui des guerres et des trains, des drapeaux écarlates et l'eau multicolore des foules amicales. Et ce fleuve n'oublie aucun de ses reflets, ni la tache de sang argentée sur son flanc. Le vieil homme est si las. Le désespoir lui fut un compagnon fidèle qui le fit à jamais refuser de se taire ni de se résigner. Il va rejoindre celle qui voulait avec lui que la vie fût plus belle, la dame qui chassait la beauté dans ses bois. Le clair-obscur est son domaine, une ombre marche sur ses pas, la licorne à ses pieds livre toujours combat.